Antuk Ida Gusti titiang. Inggih, né mangkin malih mawali puniki antuk titiang ngawewehin atur Ratu, antuk anggan Palungguh Ratu maka pragustin titiangé. Sumadya pedek mananggi. Malih sangkaning wiakti madasar antuk manah lascarya, misadia raris gumanti pedek tangkil ring anggané Ratu. Sang Prabu Anu. Diwauné puput kadi asapunika runtuh makadi atur dané Sang Anoman, makadi anggan Ida Sang Maharaja tumuli raris ngruntuhang pawecana. Wacanané. Dabab-dab alus. Samaliha ring sajeroning runtuh pawecanan Ida Anaké Agung. Wiakti dahating pelapan, ngetus hati wiakti pawecanan Ida. Kema Déwa. Malih patang. Nah, to kéné, kéné nyén malu nanak I Déwa. Yén akéto té saja unduk raos tetujon pawetun munyin I Déwané. Nah, né jani lautang malu I Déwa buin jani buin acepok malipetang mabalik anaké buka I Déwa. Tur aturi. Mangdané suci. Kéwala sakondén adané buka I Déwa madan malipetan. Ada jani unduk bebuntilané ané sandang bekelin gelah kading I Déwa. Pang sida ja rumasat madan sida anulus pamargin I Déwané. Nah, né jani pirengang pesan pamunyin gelahé, Nak. Kabuatan gelahé ngraosang buka akéto sing ada lénan nyen, Nak. Pang apa ja luir pawetun daging baos I Déwané. Sida ngawinayang lega, sida ngawinayang suka. Indik pawetuan lega legawa ring sajeroning saasing-asing anaké ngatonang. Indik kawéntenan kawisésan I Déwané. Ring para sujanané ané nepuk I Déwa ia pang nyak demen, pang nyak ngelah rasa lega, to jani kabuatan gelahé ngraosang. Sang Anoman malipetan. Diwauné sida mandeg ling anggan Ida Anaké Agung. Makadi anggan dané Sang Anoman tumuli raris dané malih punika malipetan. Ngaturin Sang Diang Ayu. Napi luir sané sampun sida raris kabekelin olih Ida Anaké Agung. Sami raris kahaturin olih dané Sang Anoman ring anggan Ida Ni Diah Sang Ajegég. Duh, sadu Déwi Sita. Dikalaning sampun sida raris kapidartayang olih anggan dané Sang Anoman, wiakti dahating mula pradnyan, waged ring sajeroning daging bebaos, Ida Ni Déwi Sita nampén. Jag mangiring setia. Ida Sang Rama. Waluya kadi toyan telaga katempuh antuk Ida Sang Hyang Buana. Nénten wénten raris ngelikadin kayun Ida Ni Déwi Sita, bih sahaja. Pramangkin raris Ida Ni Déwi Sita ngiringang luiring sapratitah Ida Sang Rama Déwa. Inggih, né mangkin gelisin titiang nyaritayang kawéntenan anggan Ida Ni Déwi Sita, tumuli raris anggan Ida gelis antuk nyuciang angga. Nyalang bersih. Ih, Déwa Ratu Agung, uyakti mula dahating waged yén sampun raosang nandang payas makadi anggan Ida Ni Déwi Sita. Satwinaluya kadi toyané ané wénten ring jun kaca, nyalang uyakti kedas Idané. Malih indik daging pepayasan Idané kalaning punika. Waluya kadi anggan Ida Sang Pramaéswari, saasing-asing sekaré ané mambu miik, sami raris madaging ring anggan Ida. Sampun kaukur. Malih uyakti dahating melah pisan, inganan kadi pepusungan rambut Idané kala punika. Saasing-asing anak ngetonin, angob uyakti ring anggan Ida. Tur magantos wastra anyar. Rikenjekané sampun sida antuk nandang payas, makadi anggan Ida Ni Déwi Sita kala punika. Rauh ring busana taler ané ngreneb, ané dumilah uyakti kaanggén Ida. Mamarga. Sasampuné sida antuk puput, luiring kadi kawéntenan busanané sampun sida karangsuk, tumuli raris mangkin anggan Ida Ni Déwi Sita ngawiwitin raris ngrereh nangkil ring anggan Ida Anaké Agung.